Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Еилаҳкаап ҳколлегацәеи ҳареи ишәызҳархиаз анҵамҭақәа ртәы ааркьаҿны. Мшаԥымза 14 рзы рзанааҭтә ныҳәа азгәарҭоит ашәахтә еиҿкаарақәа русзуҩцәа. Аусбарҭа еиҿкаан 32 шықәса раԥхьа. Хатә гәаԥхарала еибашьуаз Аԥсны СВО. Абас ахьӡуп агәыҳалалратә фонд «Иаҳгәалашәоит» иаԥшьнагаз акциа. Лаҵарамза инаркны адәыӷба Диоскуриа Гәыма аангыларҭа аҟынӡа иааӡалоит. Ари аангыларҭа аҿынӡа аихамҩа аиҭашьақәыргыларазы ицоз аусурақәа хыркәшоуп. Имҩаԥысит анимациатә проект «Аԥсны аҭоурых» захьӡу аӡыргара. Афильм кьаҿ авторс дамоуп арежиссиор Дауҭ Логәуа. Мшаԥымза 14 рзы рзанааҭтә ныҳәа азгәарҭоит ашәахтә еиҿкаарақәа русзуҩцәа. Аусбарҭа еиҿкаан 32 шықәса раԥхьа. Иахьазы аусбарҭа амаҵ азыруеит 200-ҩык инареиҳаны аусзуҩцәа. Урҭ рахьтә 53-ҩык Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иаветеранцәоуп. 10-ҩык аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьоуп. Ажәабжь иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Аԥсны ашәахтәқәа еизгақәеи рминистрра аҭыԥ ду ааннакылоит Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет ахарҭәаараҿы. Иара аҟәшақәа ԥҵоуп ҳтәыла аҳҭнықалақьи араионқәеи зегьы рҟны. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәахтә маҵзура аԥҵан 1194 шықәса рзы. Усҟан имариамызт аусура аиҿкаара, азанааҭтә дырра змаз рхыԥхьаӡара маҷын, аха дара зегьы еилыркаауан аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы аминистрра ихадоу аҭыԥ шааннакылоз. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы анапхгаҩцәа ирылшоз зегь ҟарҵон аҳәынҭқарратә биуџьет ахашәалатә хәҭа анагӡаразы. Иахьазы араҟа аус зуа зегьы ирыду аҭакԥхықәратәы ибзиан еилыркаауеит. Ҳара ҭаацәа дук ҳауп, зегьы ҳҳәоу еиқәыршәаны ҳҳәынҭқарра амаҵ азаҳауеит, иҳәоит ашәахтәқәа еизгақәеи рминистр Едгар Бениа. Усура изыхиоуп аколлектив зегьы, алагала ҿыцқәа ҳгәы иҭоуп, ирацәаӡаны ижәдыруазар акәхап, Урыстәылатәи Афедерациеи ашәахтә маҵзурагьы ҳара ашәахтә маҵзура Аԥсны аҳәынҭқарреи иҳабжьаҳҵаз аиқәшаҳаҭра уажәшьҭа аусура убри аганахьала лымкаала ҳҽазхианы ҳаҟоуп. Аԥхын мызкы-ҩымз рыла аиҿкаарақәа амҩаԥгара ҳалагап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Уи инақәыршәаны иҵегь даараӡа ирацәоуп ҳгәы иҭақәоу, инаҳагӡа ираҳҭаху. Ҳшәахтә маҵзура аҳәынҭқарра аусураҟны иааннакыло аҭыԥ даараӡа ихадоуп. Ирыдысныҳәалар сҭахуп раԥхьаӡа инаргыланы ашәахтә маҵзура аусзуҩцәа зегьы, аҿар, аиҳабацәа, аԥышәа дуӡӡа змоу. Иахьа аминистрраҿы 200-ҩык инареиҳаны азанааҭ иазҟазоу специалистцәа аус руеит. Аҿарацәа реиԥш, акыр шықәса инеиԥынкылан араҟа аус зуа аветеранцәагьы. Дара ирҳәоит иахьатәи аамҭазы аҿар бзиа шрывагылаз. Ашәахтәқәа еизгақәеи рминистр аусзуҩцәа шаҟа ҭакԥхықәрала рнапынҵақәа ирызнеиуа аусурагьы ианыԥшуеит, ҳуалԥшьа анагӡара гәык-ԥсыкала ҳаҿуп ҳәа азгәарҭон. Даараӡа ирацәоуп, уаҩы деигәырӷьартә иҟоуп аҿарацәа. Еиҳарак ҿыц иалган иааз, згәырҵҟәыл бзиоу, ибзианы ишьҭызхуа, иаразнакы иарбан усзаалакгьы иаманшәаланы, даара ибзиоу ҿар ҳамоуп. Аҳәынҭқарра аҟны ҳҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа, есқьынагьы абар заҟа шықәса ҵуеи, 33 шықәса ҳарҭоуп, абри есқьынагьы ашәахтә маҵзура аҟны аҟаҵарба бзиақәа аан. Аизҳара, аҟаҵарба бзиақәа аҳәынҭқарра ԥхьаҟа ицаларц азыҳәаны, ҳәара аҭахума, ашәахтә ибзианы еизгалатәуп ҳҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа ишақәнаго. Сара ашәахтәқәа аизгақәеи аминистрра рколлектив аҟны аус зуеижьҭеи абар уажәшьҭа ҩышықәса ҵуеит. Аколлектив санааи инаркны даара гәаартырала, гәыразыла исԥылеит, есымша џьара уадаҩрақәак, зҵаарақәак анҳауа, зегьы удгылоит, даара ҭаацәак еиԥш ҳаҟоуп, даара бзиа избоит ари аколлектив. Иҳәатәуп ашәахтәқәа еизгақәеи рминистрра иннагӡо аусура ауааԥсыра ирбаратәы ишыҟоу асааит аусура иабзоураны. Ашәахтәқәа еизгақәеи рминистрра аԥҵоижьҭеи 32 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥгаз агәырӷьаратә еилатәара ихы алаирхәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аусзуҩцәа рзанааҭтә мшныҳәа рыдиныҳәалеит. Ҳаҭыр зқәу ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аџьабаа зызбо зегьы, абра игылоу, иақәымшәозгьы дыҟоуп, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи шәымш. Шәара аџьабаа ижәбо Аԥсны аҳәынҭқарразы, аԥхьаҟа агаразы ауалԥшьа иаашәырԥшуа пату ҳзақәуп. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуӡӡақәа, аманшәалара шәызҿу шәнаплакы аҿы. Зусураҿы зҽалызкааз гәыԥҩык ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр аусзуҩцәа аҳаҭыр шәҟәқәа ранашьан, иара убасгьы ишьҭыхын чынла. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ашәахтә еиҿкаарақәа русзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит. Инаҵшьны иазгәеиҭеит аминистрра атәыла абиуџьет ахарҭәаараҿы алагала атәы. Ҷыдала иазгәаҭатәуп ашәахтә еиҿкаарақәа русзуҩцәа аҿиарамҩа ишану, русура ахаҳара шышьҭыҵуа, ҳаамҭазтәи азнеишьақәа шырыԥшаауа рус алҵшәа аиуразы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Атәыла апрокуратура хада Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа ашәҟәы нанашьҭит адепутат Кан Кәарҷиа иҳаҩсыз ашықәс абҵарамза 5 рзы агазеҭ «Абхазский вестник» аҿы аҭыԥ змаз ахҭыс инамаданы аҭакԥхықәра идҵаразы, идепутаттә кьымсра ихыхразы. Уаанӡа апрокуратура хада иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аҟынтә еилкаа аиухьан Кан Кәарҷиа ихымҩаԥгашьа ацәгьаратә ҟазшьа амоуп ҳәа. Атәыла арбџьармчқәа рҿы акоманда штабтә ҽазыҟаҵарақәа ирылагеит. Аплантә ҽазыҟаҵара иаҵанакуеит арратә еиҿкаарақәа рпрактикатә ԥышәа аизырҳара, арратә усбарҭақәа рус иахьынӡазыхиоу аилкаара. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәуп атәылахьчара аминистрра аштаб хада оперативтә еилазаара, аусбарҭа абжьаратә арратә гәыԥқәа, адгьыл ҵакы рыхьчаратә штаб, Аԥсни Урыстәылеи рырхәҭақәа. Иҳаҩсыз ашықәсазы, 100-ҩык инарзынаԥшуа атәыла ауааԥсыра ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы иану аиҿкаара иадҵаалеит. Абри атәы лҳәеит аиҿкаара аиҳабы Анна Скишмариа Жәлар Реизараҿ иҟалҵаз аҳасабырбатә қәгылараҿы. Адҵаларақәа рахьтә 38 шәҟәыла инашьҭуп, иара убарҭ рахьтә быжьба аколлективқәа рҟынтәи иаанхаз 52 цыра ҿырҳәалатәқәоуп. Аилатәараҿы ҷыдала иазааҭгылеит ааигәа Гәылрыԥшь араион аҿы аҭыԥ змаз аҭаацәаратә қәыӷәӷәара иахҟьаны ахәыҷы лҭахара. Иазгәаҭан Жәлар Реизара аҵыхәтәантәи аилатәараҿы ари азҵаара ишалацәажәаз, изыхәҭоу ахеилакқәа адҵа шрыҭаз аҭаацәаратә еизыҟазаашьақәа рзы азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы. Аԥсны аҿар рпарламент алахәылацәа рхыԥхьаӡара 19 рҟынӡа инаӡеит, даҽа ҩыџьа ацлеит. Ари аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәараҿы. Адепутат Инар Саӡба иажәақәа рыла, уи зыхҟьаз апарламент ахь инеирц зҭаху аҿар ахьырацәахаз ауп. Аҭҵаарадырра, акультура, аспорт, аҵарадырра уҳәа ахырхарҭақәа рҿы аихьӡарақәа аазырԥшыз 70-ҩык рҟынтәи арзаҳалқәа аднакылеит акомиссиа. Инар Саӡба иҳәеит, ҩымчыбжь рыҩныҵҟа акандидатцәа ирыҿцәажәараны ишыҟоу, анаҩс аҿар рпарламент шьақәыргылахоит. Хатәгәаԥхарала иеибашьуаз Аԥсны СВО, аамҭеи абиԥареи реимадара. Абас ахьӡуп агәыҳалалратә фонд «Иаҳгәалашәоит» иаԥшьнагаз акциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны афонд ахаҭарнакцәа Ҟарачы-Черқьеск инхо ҩеибашьрак ирылахәыз Мураҭ Жиров иҭааит. Аԥсны Ахада ихьӡала аԥаратә ҳамҭа ианаршьеит. Агәыҳалалратә фонд «Иаҳгәалашәоит» ахаҭарнакцәа Леонид Лакербаиеи Лиалиа Чамагәуеи Ҟарачы-Черқьеск иаҭааит Аԥсны жәлар реибашьреи убасгьы арратә операциа ҷыдеи хатәгәаԥхарала иалахәыз ипату рықәҵаразы. Ишдыру еиԥш, ООН Ассамблеиа Хада излаӡбаз ала, 2026 шықәса ԥхьаӡоуп ахатәгәаԥхаҩцәа ирышықәсны. Убри аҟнытә, ас еиԥш акциа сынтәа ихацдыркырц рыӡбеит. Ҳаргьы иахьатәи амш азыҳәан ҳгәырӷьоит, избанзар, ҳаҷкәын Жиров Мураҭ иԥсы еиқәхеит Донецк СВО аҿы дахьыҟаз. Убри ҳаигәырӷьаны иахьа даҳбоит ҳәа, Леонид Лакербаиеи сареи абра ҳаицны ҳааит. Мураҭ даара иԥышәоу ҷкәыноуп. Иара ус еиласрак ҟалеит ҳәа иаҳаргьы, дара абарҭ аҷкәынцәа игылоу зегьы раԥхьа дгыланы Аԥсны днеиуан. Иахьагьы убас ҳаимадоуп, аимадара ҳабжьоуп, даара ҳаизааигәоуп. Аԥсны хатәгәаԥхарала иеибашьуаз рхыԥхьаӡараҿынтә иҟоуп арратә операциа ҷыда иалахәугьы, урҭ рхыԥхьаӡара наӡоит 30-ҩык рҟынӡа. Леонид Лакербаиа игәаанагарала, урҭ аимадара рыбжьоуп, ҳара уалны иҳаду урҭ рыхьӡ акамыршәра, насгьы изызҳауа абиԥара рыхьӡқәа рдыруа аҟаҵара ауп, иҳәеит иара. Черкессктәи арԥыс Мураҭ Жиров 20 шықәса ихыҵуан Аԥсны данеибашьуаз, иара хатәгәаԥхарала ҩынтә Украинагьы аибашьра дцахьеит. Аҵыхәтәантәи аан аибашьра адәаҿы ахәра ӷәӷәагьы иоуит. Акыраамҭа игәабзиара шьақәиргылон агоспиталь аҿы. Ақалақь Черкесск «Ахьӡ-аԥша» апарк аҿы еиқәшәеит асасцәеи аибашьра аветеранцәеи. Ишаԥу еиԥш, ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны зхы ақәызҵаз рбаҟа амҵан. Анаҩс аул Старо-Кувинск ахь рҿынархеит. Уаҟа асасцәеи ахҭыс иалахәызи аҭыԥ хадақәа дырбаны аекскурсиа рзеиҿыркааит. Ашьҭахь рныҟәара иацырҵеит Мураҭ Жиров иҩнахьы. Аибашьҩы иан аԥсшәа лаҳәо Леонид Лакербаиа аԥсуа жәлар рыхьӡала иҭабуп ҳәа леиҳәеит аԥсадгьыл ахьчаҩ дахьылааӡаз азы. Убасгьы Аԥсны Ахада ихьӡала аибашьҩы аԥаратә ҳамҭа инапаҿы ииҭеит. Хаҭала Мураҭ изеиӷьеишьеит аҭаацәаратә насыԥ. Ҳпрезидент ихьӡала абра 100 000 Мураҭ изы. Уи са исзымӡбаӡеит, изыӡбаз саазышьҭыз иоуп. Уи итәыхазоуп са стәы, исҳәарц исҭаху исҳәеит. Абри умаз аамҭа цоит, ирласны цоит. Убас иҟалеит, аҿар 20 шықәса зхыҵуа рацәакгьы рыздыруам. Абри ҳаибабара ишахәҭоу ауаа рахь инаҳгар, ираҳаратәа, ирбаратәа. Убри дырны иахьа иҟаҳҵаз ҟаҳҵеит. Даара ҳгәырӷьоит уан дзыҟоу, аха ишәаҳар ҳҭахуп, ҳаргьы ҳҭахуп. Убра чарала, гәырӷьала ҳаауа. Мураҭ ҳаҩыза иоуп. Ҳаизгәырӷьартә ҟаиҵааит. Мураҭ Жиров ихәҭаахьала иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аԥсны аиҳабыра иҭааз асасцәа иаадырԥшыз апатуқәҵаразы. Убасгьы иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Аԥсуа-абазатә конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзагь Санкт-Петербург агоспиталь аҿы данышьҭаз ииҭаз ацхырааразы. Иазгәаҭатәуп Мураҭ уажәыгь игәабзиара ашьақәыргылара дшаҿу. Агәыҳалалратә фонд иаҳгәалашәоит ахаҭарнакцәа хатә гәаԥхарала иеибашьуаз ахьынхо егьырҭ ареспубликақәагьы ирҭааны аматериалтә цхыраара рыҭара ргәы иҭоуп. Есма Џьыкырԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр актиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Алик Даутиа иԥсҭазаара далҵит. Алик Даутиа иҟазаратә мҩа хациркит Аԥсуа драматә театр аҿы. Уаҟа имаҷымкәа аспектакльқәа рҿы арольқәа наигӡахьан. Аҿар ртеатр аҿы Қьалышьбеи, Анаурқәа, ауаажәлар ирылахәу Асениор, Инаԥҳа Кьагәа уҳәа аспектакльқәа дрылахәын. Уаҩык иаҳасабала Алик Даутиа дразын, дызҿыз аус гәыкала дазнеиуан. Аԥхьаӡа ҳахьеиқәшәаз абра атеатр астудиа аҟноуп. Нас ашьҭахь Қарҭ ҳцеит, Қарҭ аинститут ҳҭалеит, аҵара еицаҳҵон, ну, иареи сареи уаҭахк аҟны ҳаицыҩнан. Ахԥатәи акурс аҟны ҳантәаз, аспектакль иқәҳаргылон Нодар Думбаӡе итәы «Ауардын аҳәаанӡа» ҳәа. Убра Алик дыхәмаруан, ахада роль, аминистр ироль дыхәмаруан. Уи ашьҭахь абри ахәбатәи ашықәс аҵара анаҳҵалакгьы адипломтә спектакль ҳәа иҟан, убри аспектакль аҟынгьы иқәҳаргылеит Ибсен «Гибель надежды» ҳәа иахьӡын апиеса, убрагьы ахадара злоу убас ароль дыхәмаруан. Уаҩык иаҳасабала, ҩызак иаҳасабала уаҳа нас дҭахым ҷкәынан. 1975 шықәса рзы ҳааит Аԥсуа театр аҟны аусуразы. Урыстәыла ҳцон, нас Украина ҳцон, егьын, ихыгәзаалак убарҭ аспектакльқәа дахыхәмаруазоума, иҟарҵозоума, нас ахәаԥшҩы ибзианы идикылон. Усҟан атеатр ахада режиссиор Дмитри Кәыртава ҳәа дыҟан. Иалукааратәы убасҟан исгәалашәо, Алик Едвардыкәа, Едмундыкәа рольк дыхәмаруан, нас урҭгьы ахатә ароль. Уи аҟазара аганахьала нас иҵегьы ирацәаӡоуп урҭ аспектакльқәа ихәмаруаз. Нас исыжәдыруа еиԥш, аибашьра ианалага, иара зынӡа џьаргьы дымхьамҵӡакәа, убри аибашьра иҽалаирхәеит. Аибашьра иҽалаирхәан, аибашьра анҵәа ашьҭахьы, иара Гагра дынхон, убра ихынӡыздыруа, атеатр ашҟа дзымааз, убра абарҭ аибашьра атаможня иҟны џьара аус иуан, ирацәаӡауан, аус иуит. Нас иахынӡаздыруа ачымазара хәыҷык ихьӡеит. Аҿар ртеатр аҟны аусура далагеит. Ироль уи Қьалышьбеи, Анзор Мықәбиа иҩыза, убриоуп сара избо. Сара ус сгәы иаанагоит, ичымазара акәымзар, иҵегь ирацәаӡаны, аҟазара аганахьалоума, атеатр аганахьалоума, уаҩык иаҳасабала иҟаиҵақәаз рацәахон, аха Ну, ишубо еиԥш, аԥсҭазаара аԥсҭазаароуп, ҳара ҳнапы агьакым, абас ҳаибадыруеижьҭеи 52 шықәса ҵуеит, атеатр аҟны шаҟа аус ҳауаз иара даҽаџьара усума, уаҩык иаҳасабала, актиорк иаҳасабала уаҳа анысҭахым хаҵа. Лаҵарамза инаркны адәыӷба Диоскуриа Гәыма аангыларҭа аҟынӡа иааӡалоит. Атурист иаҳа изыманшәалоу аанҿасырҭаҿ дҭыҵлоит. Ари аангыларҭаҿынӡа аихамҩа аиҭашьақәыргыларазы ицоз аусурақәа хыркәшоуп. Уи иалыршахеит Аԥсни Урыстәылеи реихамҩақәа рнапхгара реицәажәара иабзоураны. Ахарџь ҟаҵоуп Аԥснытәи аихамҩа абиуџьет аҟынтәи. Аҟәатәи адәыӷба аанҿасырҭатә станциа Гәыма ҳәа иахьашьҭоу иахьа уажәраанӡа ауааԥсыра ныҟәызгоз адәыӷбақәа ааиуамызт, хара имгакәа уи аус дырҩегьых ихацыркхоит. Адәыӷба аангыларҭа Гәыматәи астанциа аҟынӡа апассаџьырцәа мҩанызго адәыӷба Диоскуриа ааӡарц азы Аԥсны аихамҩа анапхгара иҟарҵаз аҳәара алыҵшәа аиуит. Абри, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ақалақь агәҭаны иҟоуп, абри Гәыма азааигәара иаҳҳәап, абарҭ обезьаний питомник ҳәа ҳазшьҭоу, ботанический сад ҳәа ҳазшьҭоу, иҵегь аԥшӡарақәа, абри атурист дызнеиуа аҭыԥқәа рацәоуп. Убри азыҳәан убас аиԥылараҿы аԥсуа ахадара аихамҩа, аурысы Министерство экономики абарҭ аиԥылараҿы абас ҳаӡбеит абра аелектропоезд Диоскуриа ҳәа иҳамоу Аҟәантәи абранӡа иааскьара азыҳәан. Адәыӷба Аҟәатәи аанҿасырҭа инаркны Гәыматәи астанциа аҟынӡа 2000 метра рҿынӡа бжьоуп. Абри ибжьанакыз аихамҩа иагу иабзоу аҟаҵара алыршан 10 мш ирылагӡаны. Урыстәылантәи абригада специалистцәа ааҳгеит фҩык аҟынӡа, егьыс иаҭаху зегьы, техникоума, даҽакоума, зегьы ҳа иҳаман, иааин аус адҳаруеит. Ацәаҳәагьы абра афымца аус ауа аҭагылазаашьа иахьа иамоуп. Иара турист иаҳа изыманшәаланы аиҭанеиааира убас аҭагылазаашьа ҟалоит. Ари аҭыԥ аҿы 1500 метра афымца мҩангагатә цәаҳәа ԥсахоуп, аихамҩатә цәаҳәақәа ҭыԥ-ҭыԥла еиҭарҿыцуп. Иахьазы адәыӷба ԥықәсларада Гәыматәи аангыларҭа аҿынӡа иааиразы аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Иҟаҳҵаз абарҭ зегьы аихамҩа абиуџьет, иҳамоу абиуџьет иалганоуп ишыҟаҵоу аусқәа зегьы иахьа. Ҳахиоуп, адҵа иҟаҳҵаз, ҳара ҳхазы иҟаҳҵаз адҵа наҳгӡеит, уажәшьҭа ҳаԥшуп Урыстәылатәи аиҳабыра, аихамҩа аиҳабыра, абри, нас, уи иӡбаны иҟаҵатәуп, абранӡа иааиратәы, иааҭгыларатәы, абри остановочный пункт ҳәа ҳазшьҭоу Агәыма иааиратәы иахьа аӡбара. Аԥсны аихамҩа анџьныр хада Леонид Ҟәыруа излазгәеиҭаз ала, лаҵарамза иалагӡаны адәыӷба Диоскуриа Гәыматәи аангыларҭа аҿынӡа апассаџьырцәа аанаго иҟалоит. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Санкт-Петербург имҩаԥысит аиубилеитә семинар. Антропологиеи аетнографиеи рмузеи ашҟа инаԥхьан аԥсуа-абаза жәлар рҭоурых аҭҵаара, рбызшәа, рқьабз аиқәырхара иазҿлымҳау ауааԥсыра. Асеминар еиҿкаан амузеи анапхгареи аԥсуа-абаза жәлар рконгресси рыбзоурала. Кунсткамереи Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси ирыбжьарҵаз аиқәышаҳаҭра инақәыршәаны имҩаԥыргахьеит имаҷымкәа асеминарқәа. Шықәсык аҩныҵҟа аа-семинарк еиҿыркаауеит. 15 анаука иадҳәалоу аусқәа мҩаԥыргахьеит. Ԥшь-шәҟәык ҭрыжьхьеит. Уи адагьы еиҿыркаахьоу апроектқәа даара ирацәоуп. Акунсткамераҿы иҟоу Кавказ зегь ҭызҵаауа аҟәша аусзуҩцәа хықәкыс ирымоуп Урыстәылеи уи анҭыҵ иҟоу ажәлар маҷқәа рыҭҵаара. Неожиданном, может быть, но очень современно звучащем союзе народа и народоведов мы открываем новые перспективы, когда народ сам говорит от себя. Очень многие темы будут обсуждаться и по тому, насколько внимательно на Кавказе относятся к понятию этничность, к понятию народ. В этом обсуждении самую активную роль будут играть представители абазин, абхазцев. Еизаз зегьы аԥсуа шәақәа рыла ирԥылеит. Ааԥхьара рыман аҵарауаа, иара убас Санкт-Петербург иҟоу аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа. Гордо отношусь к тому, что вообще происходит, то, что делается в Конгрессе на сегодняшний день. В какой-то год я издавала книгу вот Тараса Мироновича Шамба «Избранные», и вот там была вот эта история создания вообще в годы войны, Отечественной войны народа Абхазии. как создавался этот конгресс. Сегодня у нас другая ситуация, сегодня у нас другой формат уже встречи. Мы встречаемся в залах Санкт-Петербурга, говорим уже о деловых планах. Это нужно и нам, абхазам, и нужно всему Кавказу. Я бы, знаешь, о чём хотел сказать? Что вот это сотрудничество с Кунсткамерой, да, где мы сегодня находимся, ему уже много лет. Но дело в том, что вот этот путь, который мы прошли, его в первую очередь прошёл Муса Хабалевич Экзеков, да. Это вот по жизни его интерес к науке, его интерес к этнографии, это его взаимоотношения и дружба со многими университетами и музеями Санкт-Петербурга. Асеминар иалахәын Аԥснынтәи, Ҟарачы-Черкесскынтәи Аԥсуа-Абаза конгресс ахаҭарнакцәа. Дара рықәгыларақәа рҿы ирылацәажәеит аконгресс абзоурала абызшәеи акультуреи аиқәырхаразы иҟаҵахьоу аусқәа. Ҳара ҳзы даараӡа иԥышәа дууп иахьа абраҵәҟьа ақәгылара, избанзар ҳара ҳнапы злаку, уи ҳара ҳқьабз, ҳара ҳкультура, ҳбызшәа арҿиареи аиқәырхареи иазкуп. Ари амузеи иҳанаҭоит алшара бзиаӡа Аԥсуа-Абаза конгресс ахықәкқәеи ахыдҵақәеи, аԥсуа-абаза жәлар рхаҿра аиқәырхара аус шадаҳуло инарҭбааны, аҭҵаарадырра знапы алаку ауаа рзеиҭаҳәара, аконгресс аҭоурых рызнагара. Иахьа сара сызлацәажәаз уи аконгресс аҭоурых. Аԥсуа-Абаза конгресс иреиҳаӡоу асовет ахантәаҩы Муса Хабал-иԥа иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аиқәшәарақәа абызшәеи акультуреи рыҭҵаараҿы ишыцхыраагӡо. Ишырацәоу ҳаԥхьаҟа апроектқәа Кунсткамереи аконгресси аус здыруло. Мы в пути, в пути поисков возможностей развития тех направлений, которые мы осуществляем в работе Конгресса. Без научного, исторического, этнографического, скажем так, исследования, познания нашей истории очень трудно шагать вперёд, поэтому и наше взаимодействие, оно имеет очень большое значение. Ну, я считаю, что в решении тех задач, которые перед нами стоят. В этом году в планах защита кандидатских диссертаций двух наших представителей. В следующем году, причём как с Абазашты, так и с Абхазии. В следующем году тоже предположительно будет две защиты. Аиԥыларақәа идыршаҳаҭуеит ҳбызшәеи ҳқьабзқәеи рыҭҵаара ҳтәыла анҭыҵгьы аинтерес шамоу. Имҩаԥысит анимациатә проект «Аԥсны аҭоурых» захьӡу аӡыргара. Афильм кьаҿ авторс дамоуп арежиссиор Дауҭ Логәуа. Аҭыхымҭа хы-хәҭак наҽашоит, хбызшәак рыла иаанарԥшуеит аԥсуаа рҭоурых. Уи аԥсҭазаара аларҵәараҿы ацхыраара ҟарҵеит Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки. Изакәызеи Аԥсны? Иарбан ҭоурыху уи иаҵаҵәаху? Аԥсуаа зусҭцәоу адунеи иадырырц азы иаԥҵоуп анимациатә проект «Аԥсны аҭоурых» захьӡу. Иара авторс дамоуп арежиссиор Дауҭ Логәуа. Аашықәса раԥхьа апроект ихәыцхьан, аха уи аԥҵаразы афинансқәа рыԥшаара ахьыуадаҩыз азы иахьа уажәраанӡа ус ишьҭан. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки иҟарҵаз ацхыраарала анимациатә проект ауаа зегьы ирбаратәы иҟалеит. Леон Аҩбатәи ишьҭахь инеиҭак-ааиҭакуа аҳәынҭқарра напхгара рҭон хҩык иԥацәа: Феодоси Аҩбатәи, Дмитри Аҩбатәи, иара убас Гьаргь Актәи. Арегион аҿы аԥыжәара еимакны урҭ ирҿагылан арабцәа рхалифати Тифлистәи аемирати. Иаҳбозеи ари афильм аҿы? Аԥсны аҭоурых иааркьаҿны, уажәы аинтернет дунеи аҿы аҿарацәа злахәаԥшуа ала, ауаҩы дмырааԥсаӡакәа, аԥсуа ҭоурых, ибеиоу аҭоурых иааркьаҿны рзеиҭаҳәара. Убри сара хәыҷык сахәаԥшхьеит, уи азыҳәан ауаҩы ибарц алшоит Аԥсны аҳәынҭқарра 2000 шықәса иреиҳаны ишахыҵуа, насгьы аидеологиа аганахьала, ҳара ҳусура аганахьалагьы хырхарҭа бзиоуп. Ҳара ари афильм иарбап ҳәа ҳгәы иаанагоит ҳџьынџьуа. Ари иааркьаҿны ауаҩы игәаҿы ианеип ҳәа ҳгәы иаанагоит. Абри аидеиа иҳадыргылаз даара гәацԥыҳәала иҳадаҳкылеит. Апроект автор Дауҭ Логуа лымкаала дазхьаԥшуан YouTube канал аҿы, егьырҭ атәылақәа рҭоурыхқәа 20 минуҭ рыла иахьеиҭырҳәалоз, хаҭала аканал Арзамас. Ҳа ҳҿгьы убри аҩыза афильм кьаҿ зыҟаҳамҵари ҳәа згәы иҭазкыз Дауҭ уи аԥҵаразы аусура далагеит. Апроект автори уи адгылара азҭази ргәы иҭоуп асоциалтә ҳақәа рыла ҳтәыла аҭоурых зегьы дырбара. Иара афильм ахаҭа 20 минуҭ ицоит, хәҭак 7 минуҭк ыҟоуп, зынӡа ахәҭақәа хԥа амоуп, хбызшәак рыла еиқәыршәоуп. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакаҿы имҩаԥгаз аԥхьарбара ахәаԥшцәа ԥсышәала идырбан. Зегь реиҵкьыс иуадаҩыз абри апроект аҿы уи абри аҭоурых аганахьала аусура уаналаго, усгьы абри ҳаиҳабацәа ҳмацәҳарц, абри ус иҟаӡамызт, абри абас акәын ишыҟаз ҳәа арецензиа ҳҭахын. Убри аҟынтә арецензиа аганахьала Џьамбул Инџьгиа дҳацхрааит. Асценари ҳаҩуан, нас асценари дәықәаҳҵон агхақәа риашара азыҳәан. Ари аҩыза апроект даараӡа ихадоу проектуп аҿар рзыҳәан, избанзар, иахьатәи аҿар убас иҟоуп, сааҭк, 2 сааҭк иҟоу афильмқәа ирыхәаԥшӡом. Ара уи адагьы хәыҷык амультипликациагьы амоуп, уи адагьы аамҭала 8 минуҭк, 10 минуҭк ицоит сериак. Нас иаарласны аинтерес роурц азыҳәан, рхатә ҭоурых агәыбылра роурц азыҳәан убри аҩыза ашьаҿақәа ҟаҳҵеит. Афильм аҿы Аԥсны аҭоурых аарԥшуп зҽеиҭны зыԥсахло, еихышәшәо ицо асахьақәа рыла. Иаразнак ублахь иааиуа, игәнукыло анимациала еиҿартәуп. Аԥсҳа Леон Аҩбатәи, Аҳ Қьелешбеи, амҳаџьырра атема уҳәа, абарҭқәа зегьы иааркьаҿу аформатала ауаа ирылаҵәо еиқәыршәоуп. Афильм аҿы иаарԥшу ахҭыс аагоуп Аԥсны аҭоурых иазку ашәҟәқәа рҟынтәи. Зыхәо-зымшьо проектуп ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп арепатриациа акомитет адгылара иҟашәҵаз, избанзар ари нас уаанӡагьы аимҵакьачара апроект ала аус ҳаухьеит, егьырҭ апроектқәа рыла. Абри шәареи ҳареи адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси акомитети ҳусеицура уи ибзиоу ҿырԥшыгоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ауаажәларратә еиҿкаареи аҳәынҭқарреи русеицура ҳазыхиоуп анаҩс, иҭабуп ҳшәаҳәоит даҽазнык. Ҳкультура иазкны, ҳҭоурых иазкны фильмк ҟарҵо. Убри аганахьала даараӡа иҭабуп ҳәа хаҭала ишәасҳәоит. Атекст ԥсышәала ибзианы иҟаҵоуп, ишәҳәо зегьы еилкаара мариоуп, атекст аиаша азыҳәан зегь рыла иџьоуп, ибзиоуп. Афильм аҭҵаарадырратә рецензиа аиҭеит Џьамбул Инџьгиа, аҩбатәи ахәҭа музыкала еиқәиршәеит акомпозитор Анри Гәымба. Нала Чхинџьериаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Ахаша, мшаԥымза 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ақәа леиӡом. Ҽынла 18-27, уахынла 2-7 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амш еиқәшара». Ҳаибабоит минуҭқәак рышьҭахь. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.